National Super League timu ya Mathare United nero igendete kora ligi yugutigana na hiyo tosoe ase ligi ya KPL bwase ebinano evi au bya negative weekend ye ase timu ya Shabana ya negative obobwi bwabo bwakabere ase ligi ya KPL gosekorwa eso ase ligi ya KPL maiga yoko baikora timu ya Nzoia Sugar chigolibere ase yamo boigo ebinano ombya negative ase weekend ye chingaki Gor Mahia bagosoletie na Murang'a Seal bagasoka makali yogotabekana goliende Kariobangi Sharks ikagosoria ne timu ya Bandari ekabua chigolibere ase nogo KCB ikabaliganyana ko baikora isatu ase Bidco United Leopards amona Posta Rangers bagasoka makali yogotabekana goliende Shabana bunaiko gotebya bagaka timu ya Nzoia Sugar chigolibere ase yamo chingaki timu ya Tusker yabaikolete timu ya Nairobi City Stars chigolisato ase yemo negati yebinano biria ase nsemo ya Kenya Premier League chingaki boro byagoseretigwe lituko lya Jumamosi.